Peb tab tom tawm los yuav txog ntawm ncauj qhov tsua. Yuav los txog ntawm lub ncauj qhov tsua lawm. Qhov tsua me me ua ib kab pob zeb li no xwb na. Tab sis peb ho yuav rov qab los mus puag nram Moos Loob los yog tias Luam Phaj Npas lawm. Peb tab tom tawm los yuav txog ntawm ncauj qhov tsua thiab yom. Tsis ntsia coj nej los saib li no xwb na. Ntawm no kuj pom pom kev tab sis mus rau puag pem tej no mas tsaus tsaus ntuj kawg li na. Siab kawg nkaus li na lub qhov tsua no mus rau sab tod tob tshaj qhov no thiab. No ntawm ncauj qhov tsua na, tab tom tawm kiag nraum no lauj. Tawm nyuaj kawg kiag ntawm rooj qhov cua sab sab kawg li ces zaum ib pliag so ib pliag tso na, yuav nqis no lawm puag sab nram kwj ha nram no, ces yuav rov qab mus puag nram ub na. Sab kawg li, sov tshaj plaws li, mus saib xwb. Twb mus nyob ua tsev es tsawm tawm hws na. Nej es hauv tsis yees li. Ntws si xwb. Yog tuaj plag suv suv tuaj. Laj nqis no txog puag nram ub thiab. Puag ntu kev tias ntu peb tso tsheb na puas yog? Puas yog? Puag nrad tias puag tim. Puag sab nrad thiab yog? Nrad yog qhov tiaj xwb yog? Cov nrad yog nyuj xwb na. Ntuj los nag lawm. Tsaus ntuj los nag lawm. Neb tsis los peb pab ua ntej lawm. Nkawd nqa ntau ntau hnyav hnyav, tsis mus tos. Ob leeg, ob leeg tab sis nkawd nqa ntau nkaus li pob zeb hnyav zog. Kuv ces nkees hnyav sab kawg li. Tsis au, ob vog luv xwb. Ob vog luv ua tsuag xwb hnyav. Peb los txog no lub sij hawm yog tsawg moos? Tsam no 2 moos pais peb yog 5 os. Li no na, sab sab li ntshe peb yuav tau nqis lawm ces tsis yees ntxiv lawm, tsis thaij ntxiv lawm.